Salutan ciu, jen I vo die vi, dio, kai hodiaŭ nokte mi provis ripari mian kameraon, sed ĉio fiaskis. Mi aĉetis novan baterion por ĝi, tio ne helpis. Do ŝajnas ke estas vera problemo kun la kamerao mem. Do ĵaŭde kiam mi enspezos mian salajron, mi iros al butiko kaj mi aĉetos novan kameraon. Estas nenio alia kion mi povas fari vere. Do estas du temoj kiun mi volas diskuti unue, kaj ĉi tio ne estas unu el la temoj. Estas feke varme ĉi tie en Sidnejo. Mi ŝvitas multe, do se vi vidus ŝviton dum la filmado de ĉi tiu filmo, ignoru tion. Do la unua temo estas ĉi tiu televidserio kiun mi komencas spekti. Ĝi nomiĝas Defiance. Kaj mi tre ŝatas ĝin. Ĝi temas pri la mondo post kiam alimondanoj venas kaj surteriĝas kaj estas granda milito. Vi ne vidas la militon mem en la filmo. Ĝi okazis antaŭ la rakonto mem, sed vi vidas la postan mondon, kaj en la posta mondo homoj kaj alimondanoj devas kunloĝi. Kaj estas tre interesa, ĉar ĝi estas kvazaŭ ni denove revenis al la sovaĝa okcidento, kun la vakeroj kaj tio plu. Sed en ĉi tiu televidserio, kun la vakeroj estas alimondanoj, estas estontecaj iloj kaj pafiloj kaj tio plu. Kaj mi tre ŝatas ĝin, sed mi pensas ke mi precipe ŝatas ĝin, ĉar estas multe da lingvoj kiuj estas uzataj en ĉi tiu televidserio, kaj ĉiuj el ili estas kreitaj por la televidserio. Kaj mi kredas ke la homo kiu kreis Dothraki, la lingvon por la televidserio Ludo de Tronoj, ankaŭ kreis la lingvojn por ĉi tiu televidserio. Kaj kompreneble, kiel bona homo kiu tre ŝatas lingvojn, mi elserĉis la lingvojn kaj eĉ iomete emis lerni iomete, sed kompreneble mi ne havas la tempon por fari tion. Sed mi pensis pri ĝi, mi vere pensis pri ĝi. Do la dua temo, kaj eble iom pli interesa por vi, lastatempe mi legis fadenon en lernu.net, kaj la fadeno estas la angla sekcio de la retejo, kaj tio ĉiam okazas ĉe lernu, ĉio okazas en la angla sekcio. Estas iom amuza, mi supozas, sed mi legis fadenon, kaj la fadeno temas pri tio kion vi deziras vidi en Esperantujo. Kaj fakte tiu temo tre interesas min, sed kiel ĉiam, la fadeno rapide deevoluiĝis al simple diskuto kaj trolado inter la diskutantoj pri diversaj aferoj ne rilataj al la temo mem. Do nun mi volas demandi vin, kion vi volas vidi en Esperantujo. Mi povas diri kion mi volas vidi. Mi fakte volas vidi pli uzadon de Esperanto en komerca medio. Mi pensas ke Esperanto devas esti pli uzata por komercaj aferoj, sed ĝi vere volas longe vivi estontecen. Do ekzemple, mi tre ŝatus se iu kreus AdSense por Esperanto. Do imagu tion, ke ekzistus en la interreto AdSense retejo, kaj por tiuj kiuj neniam aŭdis pri AdSense, ĝi simple estas reklam provizanto kiu donas al retejoj la eblecon por prezenti reklamojn, kaj pro tio vi povas enspezi iomete da mono, ne tiom multe. Sed la problemo estas ke per AdSense leĝe vi ne rajtas uzi ĝin kun esperantaj retejoj kaj kun multe da aliaj lingvaj retejoj. Fakte mi pensas ke ili subtenas eble 30 lingvojn entute. Do vi povas imagi ke la plejparto de la mondo fakte ne povas uzi AdSense, kaj ĝi estas tre bone ilo por enspezi monon per la interreto. Kaj mi kredas ke estus bonege se tiu servo povus ekzisti en Esperantujo. Kompreneble ne ekzistas, kaj tio estas bedaŭrinda afero, sed mi kredas ke se ĝi ja ekzistus, verŝajne multe pli da esperantaj retejoj prezentus profesiajn enhavojn, se ili scias ke ili povas almenaŭ enspezi ion per AdSense. Ĉar mi jam aŭdis de kelkaj aliaj amikoj ke ili uzas AdSense en siaj propraj retejoj por esperantaj aferoj, kaj fakte AdSense nuligis iliajn kontojn. Do vi povas imagi ke tio estus ege ĝena afero. Do jen ĉio, donu al mi viajn opiniojn pri la temo, kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi batos vin per mia rompita kamerao.